Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Manja. Bwana, Musa anapaka ndimacheza nyaka. Ndimacheza nawo bwana. Ndasi ndikufuna mundikiritse manyazi, chifukwa natanda hapo ndiyo tsanchito. Mnafunsa funso. Kuti wadacha kwa achoke, asachoke. Hata kwa achoke, asachoke. Pasisi septemba pano amene mutenga mpando kuyotsa kuli awa uyo mwani bwana bwana timarutsa kumadzi mwaona kumadzi pano kuleta kulidwa mwala ndilipa makolo watuza achisampha wali apo mwala ndilipa wale ndimafrandi yankhulama uyo aoneka kuti ngati pali president ochititsa manyazi amene ochititsa manyazi ife chikunaku kulilongwe ndayichakwera chifukwa chonena kuti mukatana mzimayi ali ndi amuna ake nkumayamikira amuna ena kuti bwana ndi yawo mutadzola abambo asise mzene awo nayi ife ona topanaye munthu uyu bwana zimene ife pambona tinkanena kuti mwina mwatinja kwathu tilithandiza koma ayi nditu khomoni ngati uyu mwanena kuti bana bwana inoli panitima tikufuna munthu onena kuti aliphula pamoto anthu amukaona nkhope izizi akwanika chonchi koma ndimene makhona njala manyumbamo chifukwa chilichonse chakwera zinthu sizili bwino pano amene ufuna tsimikizanena kuti munthu amene akozatenga voti yake nkukamonera mkulu amene yuyu aziki ngozungulira munthu chifukwa zinthu sizili bwino ayi tilonachilungamo chifukwa munthu akukuponda iwe kupanguwa nkumati ayi zinthu zili bwino tati anthu osungula yani kwati munthu akakuzatikhala bwino wate pakukondera nangati ndikuti isisi sinozifuna pano panazo ndipani kwati awira anthu makonda kunena kuti munthu wanazi tirisazatibaladzimane chifukwa ndikuperekani bana wawa samene muyadziko ayi koma amene kuti akhale mtsogoleri wa matchalichi adzapera dziko lino chifukwa nazo awalandira zoperekera zakuba funa lero ndifuna inuyo president amene mmadziwa zikhani ya ndalama inu ndifuna kuzeni mukatenga ndalama mukaona pali T Kabambe Dr. Daliso Kabambe amene gavana wa Reserve Bank amene amanesa bwino chuma ngati mwana maboma inaja amene bwino maboma inapita awawa amene anali oyendetsa za chuma anali ndani kwati anangosuta nkuina awawa agaluyawo zinthu zatani kwati zakuda anthu osamika ngati kumba chilima anathandiza nalecha mmamani omwe akumetsera tera inu pamayo munthu ukasoweja kodi osamabwera masana mang'ona ulendo wasukatha bwinayo inanga atsogoleri koma timamika mulungu analipasa tsogoleri Kabambe ndipo mzimu wa chilima kulima Kabambe okamvona osalelele mene fere chilima ndimasenezo zipikaa milima mwana abale yanga chifukwa chani inu akuti anandiuza makolo wanga mukasewesa akuluakulu akuchesa ndewina wakalaujo kusatamuze chifukwa wankulu sitimuza lokalaujo imamuza ndipepo ndapepo ngati kulibeo kumachola kutsamba nkumakupisa amatonda kanyani kodi uke anyamwele ndaunosa aliwona boma chifukwa naenda wathandizia kuti boma ilili abanga ndifeyo boma alilosonkhelana inu sumenya mwana inu mupati mwatilekesima yamadzulo mwana yamatira mchenga ayasasalani kodi ulendouna tawona Kabambe akutsira mchenga boma ndikunyamula ifeyo muuzane unene muliko unena kuti mwachepa kaya munyamula tiwanje tiunjika kaya munyamula miyala feitunjika
mutatambia yanyu sitiwopa ndimo ndavena pali pose mpaka natitakulesani akalinuyo ambiyakulesani manja. Sio mwa mbele. Watenda kuchitipi watenda leweti. Chitipi ya kuyati. Ndefu zili chake bwana nizile situ mfemsesa kulantua. Agopa nchiani. Acha kwa achoke, asachoke. Ipachewa bwana. Tikatelo ndeti mali wao kule. Apacha kwa bwana kutani. Ipepo mdogo mazi. Ajewa kule kumazi. Tira muri beso takafa chitina zotumwerazi. Sikufandi njala kuno kwa Malawi. Bwana President, mundilole ntawini. Ndipembe chipali wali. Regional Governor Rashidi Pili kuna kwele pasari ya bani. Sikuma kwa wabiru bani. Safikapo Zombani. Osakumata dalisokabame uda ndamene UDA Odolatu Osaopa His Excellency Dr. Daliso Kabambe amene angatombole pa 16 baba ukungale kumene advisor president aichoma amai India komanso magongo azimaindaswa bwana nthawi yathu siko lino silamalayi Congress party siko lino Malawi tonse tepali tyathu tena tikufuna tizikangati tyathu titi wana ndikunena isi ndikupeka panopo bashop musatengere kutoso yutemu ngati nyama ya mvumba iya sikafandira nkhule iyayi tepali anthu ena fachaule simene mmatiuza kuti anthu ndikhale ndi ulemu nkhani yanu ndiyolangiza kuti dziko lino kuti likhale bwino litani munthu amene angawombole dziko lino pa 16 baba palibenso apa tiyeni nundire tivomereze mwana wa munthuyu amayi ache anambereka akajira pisi kitane ndapeleka akuzuse kumatapela ushi akandira pisi akalakhala pafupi ndikanamuti UDA Chipekera mwamba President atu amene mgowa mboma 16 September hapa mwarifu kama na niko media yonse akonsuisi kama na atokoli yonse chipani chatu cha UK isaiwale tanziko kwa watu amene mgowa hapa nolefona upadina ule mwazimai nyazi bambo chito yanga siya ikulu ya chito yanga diyo chita yoimita President atu maona President awe Mene Mungu onelani pesa alindazika vile inunine tabwera pano pamaka makaita tikaota maka kuno kulilombe maka kuno kuchikipi tisatende zite zakale ndiye mweyo muntu kakati chimanga Kuga chibanga chimene chinaola kapena china mpepa ukapita kuchikala ukapita ngaiwa ela wachino mpepa ukagaya netipenze winani sobwera pano
inudine ndi amene akulamulirawa tonse tikuvutika. Amene anenera divisional governor, amene anenera district governor, chifukwa cha nthawi zambiri zakwera mtengo. Lero mabwera pano azimayi mabizinesi alowa pansi. Anyamata before. Ala kusikira kulepera. Makombo wale abawa, amene alapangira swahili abatiri, omundi omukulambira. Lero makombo apeseni ngamira kufika nchikropiti kuwakombo. Inudine la president yankula pano pasokano. Yankula koma amene amanisuka kumuti ya mafumu timakakwa. Tikadana boma pa 16 pano aganishire. Tikadana ula constituency governor adimaganga chipani akusowa. Ngota sowa iya. Ndifunga usuka zote kai kubera mukadanda ule. Kesho achibani kuno tituze chibani chumbizi wa mwini apreste menaenda autira kiti okandi mumusa kona apreste nipepe zililabira kuno ayona hadi mami imukande lama kona libe chini tunasemana Pedreza mwauza, Zanchino mwauza, Zatuma mwauze, maprogramu anu mkologozani. Ndidu mutosa lepera, ndidu mwele lepera kukweza chuma, Mama President Rosema, nanga mukalamulira, kulepera. Amani, peke manjo kusaba dani. Ya President ya kwena hawa, anamu mwawa, kikaluwa boma, ife sona maya. Minete kulondezani kuti koma chimene mungachite amatizipiro kuti kudagara icho vachimene ngati konziwe soldani yakutukira uzipikira inuyo basi 16 Septemba ukachira sokondwe udabitseni matete mibezangu amakutukuno akotuvachipipi akabwera president pabeli mafumu uzakhale msonkhano wa background uzakhuleswa pamwe baudabitsa a president ayakhulena ayafulubawa akulambirani ndipo Kayamba ndipereke ulemu kwa mafumu onse amene muli pano magogo ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ulemekezeka oma advisor anga a regional governor ndiko makomiti anu onse a region a district governor na makomiti anu a constituency governor na makomiti anu. Ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa mainda abambo akuno kuchitipi moni nonse. Muli banje ndikunyadireni kwambiri kuti mwatidikirira mpaka na nthawi ino. Konse kumene tikwera ife pakumangotiyimitsa paliponse amatiyimitsa ndi chifukwa chake tafika mochedwa. Tsiku lina tidzabwera ndi msonkhano wakunokoka odzapangira pa ground
koma ndikuthokozeni kwambiri kuti mwatidikirira mpaka nthawi ino yamasana. Zikomo kwambiri nonse. Ine bambo wanga amachokera ku Nchewu, mayi yanga amachokera ku Tcholo. Anthu awiriwa wina ali Nyamata wa Chisodzera anabwera kuno ku Lilongwe, pamene wina ali namwali wa mawere wake anabweranso kuno ku Lilongwe. Awiriwa adakumana ali achinyamata ndikupanga banja. Ine kukhala chipatso cha mbanja. Munthu ukabadwira ku Lilongwe kwanu nkuti, munthu ukabadwira ku Malawi kwanu ndikuti. Ine nabadwira ku Lilongwe kwathu ndikuti. Aliyense anabadwira ku Lilongwe apa ndi m'bale wanga. Aseno machani, aseno machani. Mu 2020 achakwera anatiuza kuti zadya katatu, wadya katatu tsulo apa ndani. Mu 2020 achakwera adauza Nyamata dasukwana onse kuno Malawi adzakupezerani ntchito, ali pa ntchito pano ndani. Mu 2020 achakwera adalonjeza alimi kuti fetereza zakhala 4,000 enkanthu mkache. Fetereza ali 4,000 enkanthu mkache. Mu 2020 achakwera adalonjeza anthu kuti zinthu zitsika mtengo, zatsika. Mu 2020 achakwera adalonjeza amabizinesi kuti adzapatsa mipamba, adzapatsa ngongole. Amabizinesi akupatsani ngongole. Abusa anji abodza, abusa anji abodza. Zinthu zakwera mtengo. Ndizoona zinthu zakwera mtengo. Ndikatchula chinthu munena kuti chakwera mtengo. Muzikodula kuti chakwera, munena kuti chakwera. Ndikatchula chinthu munena kuti chakwera. Mufuula, muopa, muchita mantha, ndiyambe, chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndani. Masankho apa 16 September ndi masankho ofunikira kwambiri. Ndi masankho ofunikira kwambiri. Ndifuna ndiyambe ndi alimi. Alimi a dziko lino achakwera adalonjeza fetereza akhala 4,000 enkanthu mkake. Nthawi imeneyo fetereza ali 18,000 kwacha pathumba. Lero fetereza uja wafika 158,000 kwacha pathumba. Wakwera mtengo ndi 800%. Tikawapatsanso achakwera zaka zina 5. Fetereza ikakweranso ndi 800%. Fetereza mtengo wake yofika 900,000 kwacha. Amene agule fetereza 900,000 kwacha ndani. Amene akwanitse kulima chakudya chokwanira ndani. Sitifa ife. Anthu sadzipa, anthu adzipa kukubwerapo. Mbewu yachimanga ya 10 kgs. Mene achakwera amatenga boma 2020. Mbewu yachimanga ya 10 kgs inali 16,000 kwacha. Pano yakwera mwa dzina lawo yafika 138,000 kwacha. Tikapatsanso mpando achakwera, ikakwera monga mene yakwerera pano ifika 300,000 kwacha pa 10 kgs. Akwanitse kugula mbewu yachimanga ndi ndani. Sitifa ife ndi njala, anthu sazimangirira. Tikavote mwanzeru. Izi zomangoti ndanzerewera tiziyambe taziyika naye pabali. Tikavote mwanzeru. Achinyamata adalonjezera ntchito mu 2020. Lero palibe amene walembedwa ntchito. Achinyamata inu tikapatsanso
komanso Achakwera zaka zina 5 palibe amene alembedwe ntchito. Anyamata sazimangirira, anyamata sazimangirira, anyamata samamatadiki. Lero akungoyenda anyamata ambira kukwandika kukwatira. Asuma nakukongola nkumaona kumanga mpalamula bwanji mwana wainu wake sali pa ntchito. Masako apa 16 September ndiwofunikira kwambiri. Anthu amabizinesi adakulonjeza ni ngongole. Lero mabizinesi ambiri sanapatsidwe ngongole iya. Zimene zinthu zakwera mtengo akumaka oda zino mitengo yokwera. Mabizinesi ambiri apotera, mabizinesi ambiri agwa. Ena ngotsala pang'onong'ono kuti agwe. Achakwera tikayamba saso mpando zaka zina 5 mabizinesi onse dziko lino atha. Anthu sazimangirira. Chakwera satipo Chakwera. Satipo Chakwera. Mukakote mwanzeru. Panyumba. Mundu akalepera ntchito timantani. Mabizinesi mundu akalepera ntchito timantani. Achakwera atana Achakwera. Atana Achakwera. Atana Achakwera. Tikakote mwanzeru. Achinyamata ngati mukufuna ntchito mukakote mwanzeru. Amene madalira ulimi ngati mukufuna ntchito tikakote mwanzeru. Amene na business ngati mukufuna bino tapitirire tikakote mwanzeru. Pa 16 September ubwino wa democracy muzaka 5 zilizonse Amalawi timapatsira mwayi wakuunika mmene adindo agwirira ntchito. Ngati agwirira bwino ntchito timavoteranso. Ngati salagwirira bwino ntchito sitimavotera adindowo. Tiyeni tonsefe tili pano tikhale aphunzitsi. Aphunzitsi Achakwera tachonge mayeso Achakwera 10 kwa 10 malikisi awo. Kodi tapatsa 10 kwa 10? Tapatsa 8 kwa 10? Tapatsa 5 kwa 10? Tapatsa 2 kwa 10? Tapatsa jani? Tapatsa jani? Ndakapotele mndu wa 0 kwa 10? Ndakapotele mndu wa 0 kwa 10? Ndakapotele wa 0 kwa 10? Komwe Achakwera mudode 20 ndanda enyeri itsira. Timati ndanda zira lenene nini mudode 20 mtengo wake nali chipite kwacha. Lero lili banji zira lija. Mundu wakandika kusunga mtengo wa zira mukamvotere. Sopo wadilima yeneni. Mundu wade 20 nali chipite kwacha. Lero wali banji sopo. Mundu amene wakandika kusunga mtengo wa wadilima. Wakandika kusunga mtengo wa nilima mukamvotere meneyo. Lero nilima uja tutukanika kukula. Lero tukumango samba ngatubatiso basopa nda sopo. Tikakote mwanzeru pa 16 September. Ndikumemeni abale anga akuno kuchitipi. Mukakotere UTM. Mukakotere ifa UTM. Mukakotere ine Dr. Dalitso Kabambe ngati president wa dziko lino. Choyamba mukatipotera ifa UTM. Choyamba chimene sachite ife ndiye chokonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhale mchimake. Mmene akuti dzina ndine doctor sine dokotala otini mukadwala mutu ulitsipa mbwere kwene ndikwatseni panado iya. Sidokotala wake sine wazimenezo. Ine ndidokotala oti dziko chuma chake chadwala, dziko chuma chake chasokonekera. Ine ndiye dokotala oti ndikonze chumacho chikhale mchimake. Monga mmene madokotala akuchipatala machitira, iniyo mukadwala kupatsani mankhwala muchire mukhale bwino. Inenso dokotala wanga chuma cha dziko likadwala tichikonze chumacho dziko likhale bwino, zinthu ziziyenda bwino mdzikolo. Chotero ifa UTM tikalowa mboma choyambirira tizapange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chichichiritse chikhale mchimake. Mitengo ya zinthu itsike, mitengo ya soko itsike, mitengo ya mafuta itsike, mitengo ya shuga itsike, mitengo ya mchere itsike, mitengo ya majesi itsike, mitengo ya zinthu zonse dziko lino itsike. Mukakotere UTM tidzakonzenso chuma chimene Achakwera ononga chidzabwerere mchimake. Mitengo ya zinthu idzatsike. Chachiwiri
ungatsike sudzadutsa 50,000 kwacha tekwapetereza tikapanga zimenezo ndiye kuti ena ife tiyamba kumakwanitsa kugula fetereza. Pambali papo mu nthawi ya malemu a Bingu wa Mutharika ine ndinali budget director mkulu wa zachuma ku unduna wa zachuma. Ntchito yanga kunali kukasaka ndalama ndikudzika mu ntchito za boma kuti ntchito za bomazo ziyende bwino. Imodzi mwa ntchito zimenezo inali ya fetereza subsidy program. Ndiye ifa UTM tikalowa ngoma tidzayambiranso fetereza subsidy program kuti Malawi imene mukulandira fetereza subsidy program imeneija muyambirenso kulandira. Ndiye mbali nayi fetereza mtengo watsika sukudutsa 50,000 kwacha. Mbali nayi tikulandira fetereza subsidy program. Mbali ina tidzayika 500 billion kwacha kulimbikitsa ulimi wa nthirira. Ena inu mudzapatsire mwayo ma solar pump, ena inu matredo pump, tidzalimbikitse ulimi wa nthirira kulikonse kumene tili. Kulikonse kumene tili ndi madzi kandi misinje tidzaonetsetse kuti kumene koko talimbikitsa ulimi wa nthirira. Ndicholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikalima kawiri kapena katatu pa chaka, mbali nayi fetereza watsika mtengo, mbali nayi tikulandira fetereza subsidy program, talimbikitsa ulimi wa nthirira. Omalima kawiri kapena katatu tidzaona kuti nkhokwe zilaliko mu nthawi ya malemu a Bingu wa Mutharika zabwereranso. Chotero tidzayamba kudya katatu. Ndiye chachiwiri mukavotere UTM. Mukavotere UTM tidzakonzenso ntchito za ulimi. Fetereza zatsike mtengo, fetereza subsidy program tizayambirenso, tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira. Cholinga tizidya katatu. Mukavotere UTM. Chachitatu ifaide mzapange ife chokhazikitsa mafakitare amadera kuti chilichonse tikulima ife adzigula amafakitare ndikuchikonza. Kuno timalima shawa, kuno tidzaonetsetse tili mafakitare amtedza onena kuti adzigula mtedza kwa alimi. Akaugula mtedza kwa alimi kucha adzipanga mafuta. Ndiye mafakitare opanga mafuta akhale konkuno kuchitipi. Timalima soya kuno tikhale ndi mafakitare ogula soya kwa alimi. Akalima soya alimi mafakitare adzigula. Akagula akufakitare akonze mafuta ophikira. Mafakitare amenewa achinyamata inu mudzapezako ntchito ku mafakitare amenewa. Chotero anyamata ndikutsekerani ifa UTM tikalowa mboma tidzapanga ntchito zoposa 1 million ku mafakitare osiyanasiyana madzatsekule. Ndicholinga zinthu zonse timadziyitanitsa kunja tingopeza njira zakuti mafakitarewo akhale konkuno adzipanga zinthu konkuno. Chotero achinyamata adzapeze ntchito mmafakitare amenewa. Chachinayi ifa UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa tayika ndalama zokwanira ku ntchito ya migodi. Pomba pa Malinguni apa tili ndi mgodi wabwino wa graphite, ukasiya tili ndi mgodi wabwino wa ruby, kubwanje tili ndi mgodi wabwino wa clinker, kukasungu tili ndi mgodi wabwino wa uranium. Ifa UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tidzatsekule migodi 10 mu zaka 5 zathu zoyambirira. Mukapita ku South Africa anatukuka kwambiri chifukwa anapanga migodi ya golide. Mukapita ku Botswana anatukuka kwambiri anapanga migodi ya diamond. Mukapita ku Saudi Arabia anatukuka kwambiri chifukwa ali ndi migodi ya mafuta. Kuno ku Malawi Mulungu anatidatsira ndi zonsezi. Pa nyanja yathu ya Malawi pansi paja pali mafuta amene tingathe kuamwa
popa ndikukhala ndi mgodi wa mafuta mu Malawi ngati anda ku Saudi Arabia. Ifeyo tini miyala yambirimbiri dziko lino tikatsekula migodi imeneyi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Achinyamata ino mambo mapita ku South Africa ku Joni kukafuna ntchito migodi, mugwira ntchito migodi ya dziko lomwe lino kumene muzalandira chimodzimodzi amalipiriridwe anthu a ku South Africa muzalalipidwa motero migodi ya dziko lino. Mukakote mwa nzeru pa 16 September ndicholinga mukapeze ntchito ku migodi imeneyi. Chotsirizira ifa UTM tikalamboma tidzayika 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse ya dziko lino. Konsolo panopo ya dziko lino imalandira 3 billion kwacha, amalandira 5 billion kwacha, ndalama yochepa kwambiri sangathe kupanga china chilichonse. Ife a UTM tidzayonjezera ndalama za makonsolo kufika pa 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Tikadzapanga zimenezo ndiye kuti akonsolo ya Lilongwe malo onse ngati ano kumene kumavuta madzi ngati kuchitipi adzaonetsetse kuti kuli madzi aukhondo. Nyumba kumene kulibe magetsi azapiteko, matransformers akonzedwe kudzakhale magetsi kwina konse. Komanso kwina kumene kulibe mankhwala mzipatala mbwere mankhwala mzipatala, kumene kulibe zipatala zimene amange zipatala, kumene kulibe masukulu amange masukulu, aonetsetse ali ndi zonse zoyeneretsa masukulu. Komanso onse ogwira ntchito za boma masalale awo adzakhale abwino. Yotero pa 16 September tikavote mwa nzeru tikavotere UTM kuti UTM ikakamboma idzakonzenso chuma cha dziko lino chidzakhale mchimake, mitengo ya zinthu idzatsike, fetereza asadzadutse 50,000 kwacha. Sabuse program tidzayambirenso, tidzalimbikitsa limwanthirira, tizilima kawiri katatu, tizilima chimanga chochuluka, nkhokwe zibwererenso tidzayambe kudya katatu. Mukavote mwa nzeru, mukavotere UTM idzayike mafakitale amadera, ndicholinga kuti achinyamata nonse mudzapeze ntchito mu mafakitale. Mukavotere UTM tidzatsekule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Achinyamata mukagwira ntchito ku migodi imeneyi akakupatseni masolo abwino, umoyo wanu kukhala wabwino. Mukavotere UTM tidzayike 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse, ndicholinga akonsolo akonze misewu yabwino m'madera monse, aonetsetse madera onse ali ndi madzi okwanira aukhondo, magetsi aliko, komanso zipatala ndi masukulu zonse zikuyendetsera bwino. Mukavotere UTM. Masankho apa 16 September ndofunikira kwambiri. Tikavote mwa nzeru, tikavotere UTM. Chotero tikakalowa mphawi box muja mukaona nkhope imeneyi, nkhope yaile Dr. Dalitso Kabambe ndi imeneyi. Mukaona simbo imeneyi ya UTM, mukaona logo ya UTM. Kumapetoko mukangoti chani? Mukangoti chani kumapetoko? Kapena mukapange chani? Mukapange chani? Chotero tikavotere UTM. Ndicholinga tikonzenso chuma cha dziko lino. Ndangati amene akuti ayi tikavotera UTM ndione manjano, ndione manjano, ndione manjano, ndione manjano ukavotera UTM, ndione manjano. Manja ukavotera UTM ndaone. Zikomo kwambiri mkaudaliseni. Zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.